kakuncia sabab bade itu tiap malam panyanyan kan lalu Bang Usron baan ya. Hop. Alam nasi ramajan kakuncia jua sabab bade itu nasi lah bacarai dek garah-garah kakuncia jua pasan dari Bang Usro bapak melah ramah tadi itu sana mulai sabalun kita geser kena semalam kini lanjut lagu di bapaknya. Ya baiklah dun sana kasadanya kita tinggalkan di lagu neko seketik kita bari bacacah kadang kita bari membuat tiga jasa menilapati tunggal sama dicacah dia kendak seketik surang. Baiklah dun sana kasadanya diangkit jual dan salari salamun angko kalau bagurau ada manirit ada jual 6 patas semalam kini diangkit jual patas 20.000 rupiah patas 200.000 rupiah dan datang dari Bang Anci jaramangan ke lagu panargan baburu babi kita lenongkan. Di lagu niko ucapan salamai malam salamai bagurasa langsung tok kabake mama jodoh sana kawan sapu gerawan indak detong cek-cek indak dibilang surang-surang kadang ku indak baibokan galah kita ku indak tasabikan namo melalui bagurau babigo kita para tali silaturahmi kita sesama rekan paburan baik tujuan sama rekan sapagurawan ya patas 200.000 rupiah kalagunya baburu babi kita lenongkan up nangah namo Bang Anci semalam kini usah dikana jua orang nalamo patas 200.000 rupiah nanatang dari Bang Anci joh naik jualah Rama dahulu sebelum Rama nanya Bang Usro jangan salah paham Bang Usro nih kalau wati kamari untuk pemangalih hendak mencari Bang Anci lo nih dari wati Bang Anci lalape bana lalamo bana indak basun nan ma bana Bang Anci pasalam lah jawati semalam kini nih begitu mana pasan dari wati can ya patas 200.000 rupiah nan datang dari Bang Anci jerumangan naik jualah Rama dahulu bapak tuncek jerumudi dek Rama tolong dana dan nan kok mati anjang paburu tengkuk buat di tapi halaman dan timbun jatana bantu hari nan sadang tengah hari nan kok payi Rama dahulu kami kubuatkan di telapak tangan kami mandikan jo ye mato itu kaganti pamenan diri yang di lagu niko kali boleh kandak je pinta yoh naik Rina Sungayang agak nang pertama dek Rina apa kawan-kawan sampaikan mana kabunnya baulang pantunan niko balik jurumudi dari Bang Anci jerumangan naik Rina dahulu nan kok mati anjong paburu kami timbun jatana bantu hari nan sadang tengah hari nan kok Rina dahulu kami kubuahkan di telapak tangan kami mandikan jo aye mato itu kaganti pamenan diri Bapak Rina Sungayang tentang itu Bang Anci di Jopantun bariki bahasa baju kendak sesudah itu Bang Tommy jarumangan 3 bulan cinta terjalin masuk bulan kampek bacarai lambek lagu baik lambek lagu lay kemanang bahasa bah kita manati tarik ses ya sebelum Rina naya kepuncak lagi pikir iya dari Maitam di pepanjang langsung ke lagu niko lagu Bang Anci bana seketik pasan kabake Bang Anci Bang Anci labatuka bana selero Bang Anci ma Bang Anci sebab pada itu nan salari salamonangko kalau Bang Anci kasabi de urang pamenan amoy sawah tuko nan kini paaf batu kaju selero kabake urang Sungayang pasan dari Maitam baik tujuh Pak do mamak jadi sana kawan sapeguruan kok indak tapagi namo 100 jogala de ambo semalam kini maaf diminta banyak-banyak dek kita jarang bertemu sari baswa salamai datang mak salamai babrau sama langsung tu
Ya kita banyak jual ke lagu niko nanya jual lah ramah balik cuma seketik pasan ke bagi ramah bau jual. Buru babi ya. Ada buru babi ya la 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 la. Ya, dek juru medinan kedua semalam kini sarancak-rancaknya lek tentu perintah si baka di lagu niko di matian lagu niko 50.000 rupiah tentu di 50.000 rupiah tak boleh kurang dah baik tu mana adek gurai salari salamonakonya badun sanak kesadanya sampai jeromongan bi tujuh mamak judun sanak nalain masaranya bang ganteng dari Aceh bang Firdausnya kalau batamu ti ari jora jadwal lai kare suaronya tibo di galangan ba ada kalua suaro bang Firdausnya abang ganteng kai kojo Piki boco. Ya, masaro mamak jodun sanak na lain. Haha. Ragina lamo jeromangan bang kumis kumbang tua. Ya. Ya. Didion balik joromedi di lagu baburu babi nangko. Oh kandak dari nan muda-muda semalam kini kapal rombongan nan pakai topi tambana semalam kini ni 150.000 rupiah kita dian di lagu niko baburu babi balik ya naik jual nak dedang sampaikan bana kagunjainya lanjut. Ya info menyanjung ke lagu niko dari Mail seketik pasan ke bagi Rudi Alot. Oh Rudi Alot cantik lah hari dek Rudi Alot semalam kini.
Ya sabalot urian no pitananya. Itu babacu. Yang kek jual katu dauluh dan datang dari Bang Tommy Jorbangan 3 bulan cinta tajalin. Mediang pulau kandak sasudah itu lari 87 Arif Kalagu Bujang Marado B7 mediang pulau sasudah itu Pak Dusun Tabek Jaya Jorbangan Bidadari Sargo. Sabab ba debit itu mak nan dulu kita duluan sabab ba debit itu di muka jurumudi lagu sama-sama patas semalam kini kecuali patas Rp100,000 langsung babunyi harap mamak jadun sana babam tata itu nan kadang kita bawa nang ketik kita akui pada kiketnya sama saja sama bagurau semalam sudah Dulu lagu apa? Akibat. Kita sudah lagu 3 jalin. Kita sudah 3 jalin. Nayan kalau. Karan. Berbik kepada mamak jadun sana kalau di lagu di jurumudi nan dulu kita duluan kecuali patas di atas Rp100,000 langsung lagunya indah lama kita dendangkan dulu 3 bulan cinta tadalan mediang pulau kandak sesudah itu patas Rp100,000 nan datang dari Pak Dusun Tabek Jajah Jorombangan 100 ngalau nan sakti grup Jorombangan lambek lagu oleh kemenang basabah kita menanti kita lenongkan dulu 3 bulan cinta tajalin masuk bulan kampek pacarai dari Bang Tommy Jorombangan. Ditalawi dia, ditalawi. Ya, papanya juga lagu Niko dari Nopa Jorombangan dari Muaro Kalaban Jorombangan di papanya juga lagu Niko seketik juga pasan kebagai akak nama juping semalam kini. Kak dek lai lagu dari Niko lagu bagoyang lah seketik tolong garian pinggang 107 bau nak lama bana bro semalam kini. Sabab pada itu semakin kancang goyang anak dendang jati petas semakin kancang pulau kami memanduan kotak di muka. Itu mana pasan semalam kini. Lanjut lagu di papanya. Goyang mau tak baju pink. Salah. Salah iya pembuang. Mari dia goyang. Iya naik jual kak Dina balik tolong bawa Bang Usro di Jompatun. Kau pasal semalam gini naik Rina bawa Bang Usro di Jompatun ya. Santano tibo di rumah beko kak Dina bawa Bang Usro di Jongkaruan ya. Oh Rina bukannya akak angkat membawa. Tapi kapal rombongan semalam kini elah nambagalah bungo terawin lay tahu dek Kak Rina karam biduk kami semalam kini ni apa paham Kak Rina tata itu pesan dari Wati Channya dari Batu Saka. Lanjut lagu di papanya. Lawak lah datang duduk. Suka nih dik. Aja Malaysia, pergi ke Malaysia tunggu lah. Enggak tahu. Mungkin ganti sopan. Jadi saya cara dong. Itu tahu orang-orang lihat tu. Batas saya.
Ini lawak lah tadi. Yah dari bungo talawi elah tasabik namo seketik pasan kabake kak wati canya o kak dialah kak nak nyokaram bidak samalam kini kak nan untuk kamu kok kita caliak besok untang dapik nan sekadang kapah honor besok nah. Pasang kedua kabake piki toper dan sanang dua hati piki toper samalam kini honor awak bagi dua nah. Kau pasan dari elah bungo talawi up Paninggahan. Danci tolong kami gali kami takor. Oh danci tolong kami danci sebab bade itu galewati canya takor samalam kini ni. Bapam danci tata itu sebab bade itu jauh-jauh dari Batu Sangkapai ke Tanjung Balik Solo, tiba di Solo langsung karam kapannya, langsung babalik kosong kami. Dek danci tolong patengangkan. Pasan dari wati canya. Yang dari desi bintang talawi di papanyan juga kalagu neko seketik pasan kabake wati canya baik tu jo piki toper simpel kato desi semalam kini wati serato piki kapa oleng kapten ya haha kapuncak kita sayangnya lanjut up tukang jahit satu. oh elah bungo talawi ni jan aro honor bab Yah di papanyan jo kalagu neko dari Maitam Pagro Sumarak Nagari Talawi de ukoh jajangko lati populo de ari larali tengah malam dulu ambo salangkati kalau mamak satu mei pada kiketnya sama saja. Terima kasih Maitam Pagro Sumarak Nagari Talawi jaromangan kami lape jatina suci mungkonnya. Salamai sampai tujuan sanang-sanang pulau kami nantiga. Lanjut lagu di papanjang dari Maitam Pagro Talawi.
kunci ka kunci. Ona lara gua semalam kini na ajak lawati cannya kate pentas na daripada nyo duduk di bawah jo apa buya beni iri ya wak ne pasan dari Maitam lanjut lagu di papajang ne ya. Oh Maitam kalau pulang Maitam leda bawati cannya beko yang kuik de oh buya beni ne ya. Lanjut lagu di papajang. Hop. Ipapanyan jo ka lagu neko dari Desim pagala bintang talawi sa iram jo ragi na lamo sa kitik pasat ka baki kak wati canya o kak wati canya na lah laku kali kak wati canya sa malam kini sabab bahan itu dek pulang kosong kita tadi ni. Lanjut lagu dipapanjang pasal dari Eci sarato ragi na lamo jo rombongan. Agi ade ema hitam sunatu ale tapak pasti balari kadang nyo kasiko oi dari tadi tubangan nyo minta tapi dek bangan sudah boleh nang sajo Hop. Gayong basambing kato bajawe segetik pasan kabaki kak Rina o kak Dina mangkonyo wati cannya da amo badendang date pentas dia do sabab karena nyo kak Dina sabab bade itu wati cannya ka manggalih samalam kini sabab bade itu dek lain nampak banyak orang samalam kini. Kak Wati ne kalau indak laku 5 balik alakuan saja 10.000 rupiah ne pasan dari bunga talawi 100 bintang talawi ragina lamo 100 kumbang tua. Lanjut sana mulai DJ ini. Sunana sahabat jua tolong majalih kana kaina samalam to kaina de kami sunana darah bironya de sunai sabanayo. Baiklah DJ, kita tinggalkan di lagu Neko seketik kita bari baca cah kedang kita bari buat dan lagu selanjutnya kita papanjang di lagu selanjutnya kita babacu. Jangkit jawab patas 100.000 rupiah nan datang dari Pak Dusun 100 grup Randai Ngalau Nan Sakti Jeromongan kalagu Panaragan Bidadari Sarugo kita lenokan. Di lagu Neko ucapan salamik malam salamik bagrasa malam suntuk kabake mamak jadun sana kawan sapu gerawan. Gadang pindak baimbokan galah ketik pindak tasabikan namo indak ditong cek-cek indak bidang surang-surang ribunya bak padi mudo datanya bak padi masak dalam lingkungan salam 4 dusun Tabik Jaya 100 grup Randai Ngalau Nan Sati melalui bagro salung jodedang kita bare tali silaturahmi kita sesama rekan pagurau melalui alek baburu babiko kita bare tali silaturahmi kita sesama rekan badun sana di antara baburu babi ini. Dapat salam kasadanya dari Pak Dusun 100 grup Randai Ngalau Nan Sati. Patas 100.000 rupiah Bidadari Sarugo kita lenokan. Apa tu je artis ni? Yang pasabah kandak sesudah itu 87 Bang Arif jo rombongan ke lagunya Bujang Marando lambek lagu lai ke manang basabah kita mana tindak do kandak kata tagun sungguh pun kita sadonai ko jualnya. Aja masuk lewat itu rusak. Badik Roni lu di jadi ko nyawa video call milih. Dah bela gula tu saya tu. Saya dapat lagu tu. Nak dapat lagu tu saya. Oh seketik tu pasan ke baki Pak Dusun 100 grup Randai Ngalau Nan Sakti di lagu Bidadari Sarugo ko lai palimo anak dendang dati pentas dek tadi kebetulan anyoi kebetulan tadi hari hujan kusui kaset alias anyoi kasadonyo nya bakal lainnya kama geleknya Pak Dusun 100 Ngalau Nan Sakti kama gelek lagu naiko Dosen ni panggalnya dosen aku mah. Iya. Ya. dak tahu dek anak dendang di lagu Bidadari Sarugo. Dah obe dah kalau gitu deh. Nah, dak obe dak kade ni. Kama no tukari ni. Kela aku lagi tak tolong kela cek.
Kita gelek kalagu selanjutnya talago biru. Pakai sarung dah. Nah, jangan nenek dah dapat. Barikui di papanyanjuh kalagu neko dari juru mudi nam pertama buyah beni pagro sumarak nanggali talawi jaromangan de ukuh jejangko latibo. Oh, dulu kami selangkah tinggal mamak satu mik pada kiketnya sama saja. Terima kasih buyah beni ini. Kami lapis jatina suci mungkornya ni salamai sampai tujuan. Ambo sarakan biduk samantaro karaja duel. Itu juga kami tunggu juga kedatangan mamak jodun sana. Bagro samalan suntuk nambah tampik di batas kota Sumarak Nagari Telawi Senin malam besok. Adapun nan kabadendang grup dari Solo kasadanyo Senin malam besok ya. Duduk sih kok. Nambah tampik di batas kota. Tayo ko nyanyi tenda tagi nyanyi itu kan. Kita lenongkan talago biru kena dari 4 dusun 100 grup Randai Ngalaunan Sati. Pasabah kena sudah itu 87 Arif Jarobangan Bujang Marado. Sora pokoknya mah bunyi. Yang nggak boleh berhenti lah. Ya seketik jo pasang ke bagi mama jodin sana kasadanya bit tujuh pemuda pemudi kalau nan hobi bajoget atau bak katuran kini pargoi katuran ya minta lah lagu kamu ko 100.000 rupiah boleh diturunkan anak denang cuma agiah sawenyo. Baik itu mana pasan samalam kini lanjut lagu di papajang. Malaki dia suruh ko tabal dia. Ya di papanyanjo kalagu niko dari Ragina Lamona Ragina Lamoyoh mamanggang mek nyamuk dahulu sebab ba dibitu antara nak lah takana pulau dek Ragina Lamo. Terima kasih Ragina Lamo jaramangan kami lape jatina suci mongkornya selamat sampai tujuan. Jangan lupa beko pagi baburu lama kita di sikonya. Lanjut lagu di papajang. Aku
Baiklah, kita tinggalkan di lagu Nikos seketik kita bari baca cah kadang kita bari membuat tiga jas sama di lapan di tengah sama di cacah dia gih kandak seketik serang. Di lagu Nikola kita papajang di lagu Nikola kita papaju sabalun kita angkit katu dari 8700 Arif Jo rombongan ke lagu Panragan Munjang Manado diminta lagu Rp60.000 kita angkit dulu patas Rp100.000 dan datang dari Pak Dusun 100 grup Randai Ngaluna Sati Jorombangan ke lagu selanjutnya gelek langsung jurumudi ke kincih tua Rp100.000 di lagu niko ucapan salamik malam salamik bagurasa malam suntuk ke bagi mamak judin sanak kawan sapugrawan rimbu nyoba padi mudo datang nyoba padi masa dalam lingkungan salam kasarnya melalui bagurasa lo jadendang kita paradek tali silaturahmi kita sesama rekan pagurau bitujo melalui alik baburu babiko kita para tali silaturahmi kita sesama rekan sapaburuan kita lenongkan kincih tua di lagu niko naik rina sungayang daulu bapak tunjek jurumudi dek rina tolong dalangakan babuai orang di Medan Goba tasabik mana alik nagari rami di anak tua jomudo santano sumbu nambaula alamai kulahar katanya yo putaranan indah elok lain 2 kali jurumudi babuai orang di Medan Goba rami di anak tua jomudo tasabik mana alik nagari santano sumbu nambaula alamai kulahar katanya yo putaranan indah elok lain kincih tua kita lenakan di lagu kincih tua kon diminta pana dek daun samalam konen nanya rina bo pana daun di jong patun santano rina tibo di rumah beko bo daun di jong kadua santano kok pamimpi rina beko bo daun di dalam mimpi baik itu mana pasan samalam kini Rp100.000 ke kincih tua beda pulau kanak sesudah itu 87 joromongan Bujang Marando lambek lagu lagi kemanang bahasa bah kita mananti dari daun di pabanyan jua ke lagu neko naik jolah rina agak sana mulut sakit jua pasan daun kabake rina oh rina tak kenal mangko tak tahu mangko tak sayang nah status rina baabana semalam kini kau pasan dari daun jorobangan
pasan kabaki din radyo rombongan kalau status rina sungayang kadisabi rancak baganjo ampe mato daon jo dina sa malam kini na status daon ba apulo lay daon ya lay bujang ting ting niya gayong minta disabi kanto minta dijawab lanjut di lagu niko. Sabalun rina nanya nampaknya gayong basambi katu bajawi dari daun jeromongan. Ya di papanyanjo ka lagu niko dari daun rombongan kapalo suku ke iko joh nanya jualah rama agak sanabu di papajang Rp100,000 palapihati teragak banasa malam kini nanya lah rama agak sanabu iriangkan kami pulang kok pasan dari daun jeromongan. Lanjut ke lagu niko. Terima kasih daun jeromongan Pak Dusun 100 grup rantai ngalau nasasi lah basilau kami sama malam kini salamai sampai tujuan salamai pas 2 kita di lain gerau nanti. Ya kita tinggalkan di lagu niko sabab pada itu dek nama minta lagu lah pulang di putar lekok paling-paling dia lihat penanggaran yang kejo kartu selanjutnya batas Rp60,000 dan datang dari 87 Arif Jorombangan ke lagu penaragan dek kami sama-sama bujang semalam kini jurumudi bujang marendo kita lenongkan ya. Ucapan salamai malam, salamai bagus semalam suntuk kabake mama jurun sana kawan sapugerawan. Hari punya bapak di mudo, datanya bapak di masa. Dalam lingkungan salam 87 Arif Jorombangan bujang marando kita lenokan. Dek kami sedang bujang jurumudi tolong naik nan gadi-gadi dak ulu pak apulo kukuat di lagu nekonya. Pabasan dari Bang Arif 87 Jorombangan. Dek lagu bujang marando naik nan gadi-gadi dak ulunya. Nangadi yang udah laki Ya. Nang gadi-gadi kau. Ya. Aja deh. Dek kami nan bujang-bujang jo dek kami nan naik nan gadi-gadi dak ulunya. Bujang marando kai ko jo. Karis Jang Marando saya.
seketik jo pasan kabagi 87 Arif Joromangan kalau nambah 2 ko nang kadi sabit lai alias Gadiwana kalau status Arif Bang ya dari kalau status Bang Arif Joromangan lai ba upload sa malam kini sabab ba ada bitunan 2 naniko sadang perai banana status Bang Arif 87 ba sa malam kini lanjut lagu di papanya